الرحيم. Dans cet exercice ou bien dans cette vidéo, on va entamer l'exercice 6 de la série 2. Donc, le point matériel M de masse M se déplace sur un cercle de centre I. يعني واحد le centre عنده واحد le cercle عنده le centre I. Les coordonnées ديالو A sur 2 0 0 0. هنا ما راش باينه مزيان، ما راش centré مزيان. Normalement, ال centre خص يكون I في الوسط. Contenu dans le plan X O Y، يعني في le plan X O Y de vecteur unitaire عندنا I و J. Le rayon de cercle est R عنده A، le rayon عنده A. À chaque instant, l'accélération كتكون متجهة ماشي vers le centre، متجهة vers O. O يعني le centre du repère، ماشي le centre du cercle، غير باش ما تخلطوش بيناتهم. Donc θ est égal à OX IM. Donc θ هو l'angle اللي بين l'axe des X و la position تاع le point M حتى l'axe، يعني IM. ها هي θ باينه هنا. L'axe OX sépare le cercle en deux demi-cercles، يعني OX كيقسم le cercle، كيقسمو على زوج، النص الفوقاني والنص التحتاني. Schématiser sur la figure la vitesse V et l'accélération gamma au point A, B, C et D, voir figure. Donc, غادي نشوفو في les points A, B, C et D. بسم الله. Donc, solution. Petit 1. Donc, عندنا le cercle ديالنا هنا، ما غاديش نرسمو مزيان لأنه ما عنديش هنا، راني غير فوق الزاج شويه، غادي تجي صعيبه، ماشي مشكل. Donc هنا عندنا قالوا لنا le centre I، عنده le centre ديالو I و واحد l'axe. غنجيب la règle بعدا. Donc عندنا l'axe، قلنا l'axe OX كيقسم le cercle ديالنا على زوج، c'est bon. عندنا هنايا le centre نتاع le cercle ماشي هو le centre du repère، ها هو le centre du repère ديالنا، c'est bon. هنا عندنا Y وهنا عندنا X، يعني عندنا I و J. عندنا هنا le point M ديالنا. شنو قالوا لنا هما les points B و C، les points A B و C و D، A و B C و D. Donc A و B C et D. C et D. حنا نعرفو بلي la vitesse V par définition elle est toujours tangente. La vitesse ديالنا elle est toujours tangente. هاهي la vitesse ديالنا elle est toujours tangente. Elle est toujours tangente la trajectoire. Elle est toujours tangente. ولكن l'accélération elle est toujours vers، واش هما قالوا لنا في l'énoncé، l'accélération elle est toujours à chaque instant, l'accélération est dirigée vers le point O. Le point O ديالنا شنو هو؟ هو هذا. Le point O ديالنا ها هو le point O. Donc l'accélération elle est toujours dirigée vers le point O. تقريبا. وحنا كنعرفوا بلي باش نعرفوا شنو قال لنا بعدا في السؤال؟ قلنا schématiser sur la figure la vitesse V, l'accélération au point A, B, C et D, en déduire sans faire du calcul les portions de la trajectoire où le mouvement est accéléré, retardé ou uniforme. نعرفوا بلي ملي يكون عندنا le produit scalaire gamma fois V الا كان nul غادي يكون mouvement uniforme. الا كان gamma scalaire V positif غادي يكون donc يكون accéléré. ملي يكون gamma, lorsque gamma scalaire V inférieur à 0, donc il est retardé. ولكن فوقاش نقولوا gamma scalaire V égale 0؟ ملي تكون gamma perpendiculaire avec V. علاش؟ لان gamma scalaire V quoi égale gamma scalaire V هي gamma V cosinus l'angle اللي بيناتهم. ملي تكون gamma perpendiculaire مع V يعني cos pi sur deux égale 0, gamma perpendiculaire avec V يعني l'angle gamma V est égal à pi sur 2. Donc cosinus في هذه الحالة cos gamma V, l'angle بيناتهم est égal à 0. Donc mouvement uniforme. Mouvement uniforme. ملي تكون gamma scalaire V, فوقاش تكون gamma scalaire V positif؟ عندنا gamma scalaire V est égal à le module de gamma fois le module de V fois cosinus l'angle اللي بيناتهم. حنا عندنا في le point C l'angle اللي بين gamma و V il est inférieur à pi sur 2. Au point C, عندنا هو le point C ديالنا, عندنا l'accélération ها هي و la vitesse ها هي, donc l'angle راه صغير على pi sur 2. وحنا l'angle اللي كيكون صغير على pi sur 2 غير بال cercle نعرفوها, ها هو ال cosinus 0 pi sur 2. Donc هنا ال cosinus كيكون positif, في هاد هنا كيكون positif. Entre 0 et pi sur 2, le cosinus il est positif. Au-delà du pi sur 2, يعني هنا il est négatif. حنا عندنا في هاد الحالة هكذا, عندنا l'angle هكذا صغير gamma V. هنا في هاد الحالة غادي يكون غاما هكذا و V هكذا. Donc وكاين واحد الناحية باش تفهموها, كاين واحد l'astuce فوقاش يكون mouvement accéléré. عندنا هنا غاما وهنا عندنا V, يعني هاد les deux vecteurs راهم تقريبا متجهين بنفس الاتجاه, ها هما نفس الاتجاه. كون نديرو la résultante ديالهم هكذا كيتعاونوا هنا كيمشيو في نفس الاتجاه, donc il est accéléré. بصح ملي يكون ال mouvement هكذا, غاما تشوف في الشرق و V تشوف في الغرب, donc هذيك l'accélération elle va غادي تعطل, غادي تخلي ال mouvement يكون retardé, ما تخليش ديك la vitesse تكون كبيره, غادي يكون هكذا, غادي يكون اتجاه مخالف la vitesse, يعني غادي بحال يكون un freinage ما يخليهاش تمشى في خاطرها. Donc قلنا ملي يكون l'angle كبير كبير على pi sur deux, le mouvement غادي يكون retardé, ملي يكون l'angle صغير غادي يكون mouvement accéléré. Donc في هذه الحاله هنا عندنا accéléré, يعني علاش؟ لان l'angle غادي يكون هكذا, يكون très petit, gamma صغير على pi sur deux, وهنا V يعني le mouvement هنا accéléré, تكون l'angle gamma V غادي يكون entre 0 et pi sur 2. هنايا غادي يكون كبير, هنا غاما وهنا V, يعني l'angle gamma V غادي يكون كبير, يكون entre. Pi sur 2 و pi. C'est bon. Donc غادي يكون كبير على pi sur 2. C'est bon. هنا صغير وهنايا كبير. Donc au point A et B عندنا gamma V هكذا و gamma هكذا. عاوتاني هنا A وفي B عاوتاني عندنا V هكذا point B و gamma هكذا. Donc mouvement uniforme. هادشي ماشي كاع ضروري تكتبوه، ولكن غير باش نفهم لكم وصافي. نمشيو لل point au point C، عندنا l'accélération دايرها، ها هو ال point C، و la vitesse دايرها، يعني الجهود ديالهم متكاتفين، يعني نفس الاتجاه. Donc هنا mouvement accéléré au point قلنا A B C D. Donc au point D, au point D قلنا A B C D. Au point D عندنا هنا la vitesse مشات لهيه و l'accélération مشات لل sens الاخر. Donc هنا mouvement، هنا قلنا gamma V entre 0 et pi sur 2، وهنايا entre gamma V, l'angle gamma V entre pi sur 2 et pi. Donc mouvement retardé، عندنا un mouvement retardé. دابا اش قالوا لنا عاوتاني السؤال؟ On déduire, donner la composante cartésienne du vecteur OM, on déduire l'équation de la trajectoire. Donc OM, deuxièmement OM, l'équation تاع OM. حنا نعرفو بلي OM ها هي هنا. OM شنو هي؟ ها هو ال point M. OM باش نفوتو ل OM غادي نقدرو نفوتو لها directement، نفوتو مع OI plus IM، OI plus IM. Donc OM هي OI plus IM. OI شنو هي؟ قلنا I هي ال coordonnées ديالها هي a sur 2. I راها بعيدة على O ب a sur 2. C'est bon. OI هي a sur 2 fois i. OI هي a sur 2 fois i plus IM. IM غادي نجيو نرسمو ال cercle ديالنا، نعاودو هنا غير باش تفهمو. هي I ديالنا، هي M. هنا عندنا واحد le vecteur n، وهنا واحد le vecteur tau. C'est bon. Donc IM شنو هي؟ IM هو le rayon، هو le rayon هو a، هو a fois quoi؟ Fois moins n، يعني moins a fois، يعني fois moins n. غادي نديرو fois moins n. علاش؟ لانه حنا عندنا IM راها ماشيه الفوق، IM ماشيه الفوق. كون نجيو نديرو مثلا هنا IM نديرو واحد le vecteur unitaire u. IM هي IM، IM هي IM fois u اللي هي a fois u. ولكن حنا عندنا u، حنا عندنا moins n، عندنا un vecteur moins n، n plutôt، n est égal moins u, n est égal à moins u, donc est égal. Moins A fois N، لان IM راها متجهه في ال x نتاع N، c'est bon. وفي نفس الوقت هذيك ال N شنو هي؟ N هنا عندنا i وهنا عندنا j، هنا les y و les x، وهي ال N هنايا، plutôt ال N على ال x، ال N راها متجهه في ال x. هنا عندنا واحد le thêta، قالنا thêta بين OX و IM، OX و IM، c'est bon. هنايا عندنا x وال thêta بين OX و IM، c'est bon. Donc حنا شنو غادي نديرو؟ حنا بغينا N. N شنو هي؟ بلا ما تخربقو غادي تجيو غادي تطولو هنايا هاد N، طولو هنا، هنا عندكم واحد le thêta. Donc N à quoi est égal؟ هنا عندنا moins j، هنا عندنا moins i، pardon، moins i. Donc N في هاد الحالة à quoi est égal؟ N est égal à moins cosinus θ ولا cosinus θ fois moins i، هنا الإسقاط على i، plus sinus θ fois moins j، يعني moins cosinus θ i moins sinus θ j. Donc A fois moins N، donc OM، نكملو OM égal à A sur 2 fois I plus A fois moins N، يعني moins A fois N، تولينا moins A fois N qui est égal à A sur 2 fois I moins A fois moins cos θ I moins sinus θ J qui est égal à A sur 2 I، هنايا ال A تدخل عليهم moins مع ال moins، plus A cos θ I plus sinus θ J. Donc OM ديالنا هي A sur 2 plus A cos θ I plus A sinus θ J. Donc نقدروا نكتبوها هكذا، OM tout simplement est égal A sur 2 plus A cos θ وهنايا A sinus θ dans la base I J، ou tout simplement كاع هي A facteur de 1 demi plus cos θ وهنايا sinus θ dans la base I J، c'est bon. دابا بغينا l'équation de la trajectoire، عندنا OM est égal à XI plus YJ، و OM شنو عندها؟ OM عندها les composantes X Y dans la base I J، c'est bon. Donc OM قلنا هي X I plus Y J، OM عندها X و J. غادي نجيو نكتبو X، شنو هي X؟ X هي A sur 2 plus A cos θ، و Y هي A sinus θ، c'est bon. الله، donc غادي نجيو حنا بغينا l'équation de la trajectoire، donc خصنا نشوفو كي غادي نديرو l'astuce ديالنا. هنا غادي نحاولوا نستغلوا الخاصيه نتاع ال cos carré thêta plus sinus carré thêta، ولكن هنا المشكل عندنا واحد ال a sur 2 خصنا نتهناو منها. غادي نديرو x moins a sur 2 est égal à a cos thêta، وهنايا y est égal à a sinus thêta. ها هي بانت دابا، c'est bon. دابا غادي ن élever au carré، غادي نديرو x moins a sur 2 au carré est égal à a carré cos carré θ، وهنايا y carré est égal à a carré sinus carré θ. غادي نجمعو ال 1 و 2 تولي لنا x moins a sur 2 au carré plus y au carré est égal à a carré cos carré θ plus a carré sinus carré θ. C'est bon. Donc x moins a sur 2 au carré plus y au carré est égal à a carré facteur de cos carré θ plus sinus carré θ. Donc x moins a sur 2 carré، احنا قلنا θ plus y carré est égal à a carré. وحنا عندنا واحد العلاقة كتقول لك x moins a au carré plus y moins b au carré est égal à r au carré. C'est une équation d'un cercle, équation. D'un cercle de centre AB et de rayon R. هنايا عندنا x moins a sur 2 au carré plus y moins 0 au carré. Donc عندنا c'est une équation dans notre cas, c'est une équation d'un cercle de centre I عنده A sur 2 0 et de rayon R est égal à A. و justement راه هو عطاها لكم في الاول في l'énoncé، قال لكم I، ها هو قال لكم I de centre A sur 2. ها هي I un cercle de centre I A sur 2 0 0. Donc ديما خصكم تاكدوا من l'énoncé. Donc غادي نحاول نديفيزي هادي ومن بعد نكمل لكم la partie الجايه. ما تنساوش باش ديروا تفعلوا داك الجرس باش يوصلوكم les exercices الاخرين، لان شي طلبه قالوا لهم ما كيوصلوهمش. Donc il vaut mieux ديروا داك الجرس وديروا les abonnés باش يوصلوكم la suite نتاع les exercices و la correction تاع les examens. Donc bon courage et à la prochaine.